DGC long admission of Hongtin local Charlie Ausuma Kisuna of Thak Gas A Kachisong P. Langtuk Thepia Hawar Arat BLCC Chairman Akini Agustin Hansiapan Karcho. Serdhun Club Atum PSRP Khonjari Alir Kihipen Tekelanjuna Hiti Kapamat. Kardom Pini Karbiang Long Life Adap Abirta Long Pen Nili Birta Thanbang Pesami Bhamilin Teron Pi Non Birtang Pen Arjuik Tham. Aningkanwang ta Difu Government College along Loka Charlia Ausumaratum admission apoloty Ki Sungnanga Puthak Nona Phong Kachisong Abange Chunchetik Ington Tepusi Kesi Amai Pu Simeon Rongpar Pangdakpon. Kungsi Kachisong Pado Bomlo Bontan labangso apisong aningkanwang ta kachitong nang werajok Nona Phong Kachisong Abange anutin ta admission long lap nang jipusi KSA Amai Pu Simeon Rongpar Kehang Pado Bon. Percentage kilong le mesen pusitame aka hello ba aka prek a college din ki pedam che phan atwara vedetlo la pusuna poro hut ki ongdung apia podum ame thanga sumar tum phan mithang dak difu government college along naga bachali dunji phan ning ki hangalong same la bangso college pen seat available sikipu rasila solong sil tum lo charlia song na penchilang na perasongan including the parents tum dak tin yang stong dundo la pen ge admission ke long nde students tum dak tumolong do nilu tum demand ge Sept non ke la ke extraordinary situation hot pase extraordinary steps ke anman ke nang sot nilu tum ning arong lo Himanta Biswa Sharma ke haipen true director of higher education ben 25% enhancement nang pilo thank you so much ni tum chorolo tame hala belgi ni tum phan board dadlo every student tame tuman ka value epic la sinil tum pini government han ka chuning ri bang ke nang tum kidukala ka dum phano la bang so pandemic hot akijoy ben sangkiron akijoy ben poisa ki pi very good step la son thak thak si nil tum pini adi man bang ala hano je nil tum lok charli ai students tum phan sitame nang tum nang lang nei la sino tum adi man bang la hano nil tum da art stream science stream la ben commerce stream long same additional one section ke nang pini tum unitedly pen tum so demand ting tung lo Anparta Difu Government along Arts, Science, Lapen Commerce stream of Harman additional classroom ta nang piponwek nang jiputa kehang padupon chitini phai sirkep arni khatkhati police station angkang Lahorijan along Adap upor ihum scooty pen auto kache tonga jok kopai kelang no pen sarkiri rongpi aprandam jilo Badong polling station kaparlo langtuk thepia hawar arat aningache theatengsi Agustin Hansiaphan Socheng block along BLCC chairman Arpu ke pegajok ratatum aningkarong pen karchwamai padopon Lakha Sirkep Amreng MEC constituency kaparlo Lakha Troxy polling station kaparlo ahoy kedo aradaphan Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM Tuliram Ronghang Anparta Amreng constituency MEC Rina Terangpi Akang Hon Penajok Socheng block along Agustin Hansiaphan BLCC chairman Arpu Kipi Ponajok Aning Arong Chipidunsi Karchuasai Dengponlo Badong polling station left wings local committee Amaipu Barilong Terang Kachepahempu Amayalong Badong right wings local committee Amaipu Gotson Terang Pen Pachinipon Socheng block BLCC chairman Agustin Hansiaphan Karcho Amayalong Ningkarong Angthek Karbi Poho Pen Karcho Pedosi Amanapeng Pipon Sorkar pen scheme kedeng ason anta cherok tok pen kelong dunja phan kenang sot Aadhaar card bank passbook lapen pan card chesemar app pen kachbivet jia phan BLCC chairman Agustin Hanse rap angnolam theke jai hot jaipon Karbiang long life tum phan mata kadnus tu phan ni kadon tu kon lo generally man Agustin Hanse ni at present non seseng long long chairman lo tipini ladak ni peking hon ladak badong left wing mate langtuk thepia rong alo nili tum Karbiang long Autonomous Council itma MEC Rina Terang ki tumpen sigi KYC ladak langtuk thepi mate arong arat along ansu se susing block pen kidam tang thai ki chunde mate non ekrang ilang ilang claim kidam ki nei phan development ansu se ka chipang chu je phan ku matha si pini ladak kaduk awe local committee police station long proxy apote ingirum pen kitong si ti long somai long sigi ponlo Radatum aning gache thepen Karbi Poho Karwakten Arpu
Temuchot ason chemathasi ahokpet pen kamklem pipon popu lamchak chipipon. Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM Akang Honlapen MEC Rina Terangpi Akajinso pen Socheng Block along BLCC Amai Punangi Piason Thotsi Amanaping Piponsi Alangli Tumalong Jakong Horang Kipidun Verjiapan BLCC Chairman Agustin Hanse Ahinpen Rat Angno Thanpare pen Ingsamjin Karcho Amai Pijur Hamren pen Daniel Inhi Karbi Anglong Live Tekelangjon ai hithialong Karbi ajutang jubat ansose kapache thangdun thekjia phan RD pidunsi serdhun club atum pesar pilapen khonjari alir kihipen abolon kapadopon Tekelangjon along kido serdhun club atum chepatir piponsi AEE Assistant Executive Engineer PWD Dokmoka Road Division Bodon Singh Teso Kapingkhat atengpen Tekelangjon ai hithialong pesar pilapen khonjari alir hinipen Kapamat Pona Sayalong Serdhun Club Amaiphu Ijubrong Phar Dunmaiphu Gonojip Ingti Kongchun Bang Ren Singkiling atum pen Danglok Serdhun Club along Klembang Phu Bang Piatum Cherap Chetosi Klembon Bomlo Bangso asai ke klema thela ke Karbi ajutang jubat ansose kapache thangalong RD kipi ponji la pente Karbi arak kachepahem phu adimpu kapang thek ponjia phansi la puson asai klempon lopusi Serdhun Club atum pen pachini pon Bangso asai ke klema thela ke Karbi ajutang jubat ansose kapache thangalong RD kipi ponji la pente Karbi arak kachepahem phu adimpu kapang thek ponjia phansi la puson asai klempon lopusi Serdhun Club atupen pachini pon sonsi Bangso asai kapachun ponjia phan AEE Badan Singh Teso ahin pensi BD sore pen danglok dorde phophe an sitame cherabdunlo anparta Tekelangjon along kedo inut bahini ningkeme pini Adap Abirta ke lapan sikang ton niklo dome thakme kardom